İnsanlar erkun tanını karşılamay ama biz tembelerden de gülmez. Sabah saat 4'te turup yalığa geldik ve denizden öbür tarafından gün doğuşunun şatı olduk. Unutulmaz manzara. Güneş doğuşunu seyretmek için en güzel yer Peresi Bele. Fakat güneşten mında denizge bakanını görmek mümkün değil. Bu maksat ile diger Fedotka Bele'ne baralar. Bu Kirilovka hususiyetlerinden biri. Belin ikisini de bir taraftan deniz, diğer taraftan körfezler kaplap alam. Yani Peresipte güneş denizden çıka. Ama ona dalmay. Fedotkada aksine. Tan ve batular arasında Kirilovkada yapılacak şey çok. Mesela Utlu körfezinde gadanlardan zevk almağa mümkün. Кириловканың дихат халы ихшенлерінде бірі қырылғач ағаш гемичігі. Утлю көрфезінде юре. Ратлы жыларыны сайға кетіре. Анда олар зевкілі ялда ве фото суретлеріні чықара. Пек чоқ балық бар еді. Чеши цой балықлары. Эм қызы балықлар да мында қара хавьяр бұйық мегдарда чықарыла. Совет планлы қоджалығы герле ресурсларыны йоқ етті. Балықның қайметлі джинсы мындайынды сирек көріне. Ама эралда көрфез веденізді су мақлюклары эм қашы құш, эм инсанларға етірледір. Эн чуху пеленгасы ве жылар. Дмитрий Севымлі спорт чешіті балық әвіндан зев қалмақ үчін Криворогдан келді. Түнівін 9 балықны тұттым бірер килолық. Қавырамыз, балық шорбасыны пішіреміз, құрутамыз, әрші япамыз. Мен шақсен ұзым үчін ял алам. Кириловка 200 жылы қасабадыр. Курорттек яқын заманлары фаал суретін кешафат меге башлады. Ялыға шақсеті жаретінің келмесінен Мұсафырханеви истераатевлерінің құрыджылығы башланды. Сырф мальзимені исасен ағашына қоланалар. Мұндар атланы жылар үчін күтіктен деварларының сайысы кетірледір. Әрбір кітіджін ось ратлық зонасы бар, мангал ве салынчықлар іле. Мұнда ілкі велі күчік балалар іле айлелер келе. Балачықлар азақ денізде рат-рат ялдай білі. Умумен ісе ісі деніз хувандырды. Мұнда балалар үшін келдік. Кириловкада барынжи керері атланамыз. Бұнда невел қырымға барайдық. Те суратлар хош, инфраструктура, фиатлар пек келешікле. Кейвден келді, мұнда пайтақта ұлғанынан баяғы алчақ фиатлар. Курорт инфраструктурасы дамында юксек севиелідір. Ресторан, кавехане, эмгемеклері или ашханелер бар. Узын-узын кум пляжлары, суфпаркы, юнус балықларының аквариумы, экстрим парк ве атлар театры. Планларда децентрализация черчевесінде Атманаеве и Ефремовка көйлерінің кошылуы. Бүгін шу меселелеріні тұшынеміз. Бұ мұны Атманай зонасы. Ешіл туризмның инкешафы. Ефремов зонасы айыны. Атманай күйінің зенгін тарихы бар. Шынын үчін анда бұна башлаған абескерлерінің әнді бар олғанына белейміз. Оларға қол тұтармыз. Кириловка тек украинлер ішінді гүл. Ратлығыны мұнда четтел мұсафарлері дебегене. Әр ел сайысы әп арта. Дініджелерінің айтқаны кебе мұнда ялыны скун батығы үчін келмек керек. О, ич бір вақыт тікрарланмай.